Tölvunarfræði er svo mikil blanda, þú veist, hún er svo mikil starffræði og list saman. Og sérstaklega fyrir mér út að ég elska tungumál, þú veist, bara alls konar tungumál hefur alltaf gert það og list og starffræði, alveg smá. Þannig að tölvunarfræðin blandar því öllu saman og leifir manni að skapa, þú veist, allt mögulegt. Þannig að, þú veist, ég er alltaf að gera litla hluti í náminu sem ég fæ að nota og sjá bara strax. Og það var svo gaman eins og núna erum við að gera aðna app eða nokkur, alveg þrjú app. Og þá er bara einhver lína að kóða sem að ég skrifa allt í einu, þú veist, breytir litnum á skjánum mínum, bara strax. Og það er eitthvað sem heillaði mig svo mikið að tölvunarfræðinu og held ég eitthvað sem að lét mig koma tilbaka og lét mig ekki hætta var bara það að ég gat skapað eitthvað nýtt og þú veist, þetta var svona minn eigin lítill heimur. Það sem, þú veist, ég fékk að ráða hvað var í gangi og hvað kerfið gerði og það var svo skemmtilegt. Þú veist, fólk fattar kannski ekki alveg hvernig það er að kóða út af því að það er allt öðruvísi að vera að gera það heldur en að vera að horfa á eitthvað að gera það. Það er svolítið eins og þau ert að klippa kvikmynd eða eitthvað. Þá virkar það ekkit gaman þegar þú sér bara einhverja manneskju að færa myndbönd fram og tilbaka. En það að actually vera búið til eitthvað og skapa eitthvað getur verið svo ógislega gefandi. Ég sem manneskja sem að, þú veist, ég er ótrúlega upp með að ákveða mig hvað ég vil gera í lífinu eða bara á deginum. Þannig að tölvunarfræðin er líka fullkomin út að hún er svo mikil, það er svo mikið í boði, það er svo mikið í gangi. Og þú getur meira sér bara að skapa þína eigin grein, þannig sé. Þannig ég veit ekki hvað er að fara að gera í framtíðinni. Ég blótt að ég sé kannski með svona plön þú veist, hvaða kannski grein ég ætla að fara í tölvunarfræðinni. Það er það samt svo ótrúlega opið fyrir, þú veist, hvað þú myndi actually gera.